A chi sta sparando? A chi sta sparando? Ma Domenico, ma te cos'hai? Domenico, ma come li tiri corpo a corpo con le gomitate e li tiri? Attento, Domenico. Cos'è? Oddio, Domenico ha crashato. No, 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 non ho preso niente. Ma che cazzo? Ma sei mongo! Sta super attiva. Oh, ma non... Ma, ma dove? Tu, ma che cazzo? Oh, ma che cazzo? Oddio, fantastico. Vai, dove? Uccidili tutti! Vai, dove? Uccidili tutti, dove? Vai! Oddio, cos'è che ho sentito un altro rumore di martelli, no? Oddio! Oddio! Domenico, mi vedi? C'è bruci... Oddio, tranquillità! Hup! Det was bad. Mort, no? C'è... Sotto, ecc. WAAAH! Cosa c'è noterta? Ah! Fai culo! Di me! Vai! Non è cancro! Oddio! Oh! Oddio! Oddio! Oh! Oh! Cosa? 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 Mi rimane in colpa quello lì? Guarda è immortale quel Tommy! È immortale! È immortale! È immortale questo Tommy! Vedi che avevo fatto Edge! Ebbè! Non so cosa hai fatto! È lì! Arriva uno dal nostro scuola! Beh l'ho rinché! No! Cimino guarda dietro! Ma come? L'avevo già preso le pesanti! Ma l'avevo già preso! E mai non ci posso credere! Oh! Ti giuro che avevo preso le pesanti! Resta di minchia! Oddio non è andato... Dove sei? Ma dove sei? Ma dove sei? Ma non ti vedo io! Guarda! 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 Ma dove sei? Ma dove sei? Ahahahah! Ma dove sei? Ahahahah! Spara! Sparagli Beppe! E loro non ti vedono! Non ti vedo nemmeno io! Non so dove cazzo... Ma dove sei te? Vittoria Guardiani! Ma che cazzo! Ma dove sei? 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 E' troppo tardi! Vabbè la ciccuta fa! No! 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 Niente! Troppo tardi! è troppo tardi figura di merda se ti begano il mio madonna che cazzata aspetta solo lea mi sa ha laggato tantissimo dai non è io lo segnalo schifo che vergogna schifo ma dai non è possibile Oh, ma non è possibile... No, mi son suicidato col coso! No! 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 Ma se c'ha la freccia quello lì che cazzo... I primi saranno gli ultimi, gli ultimi saranno i primi, ricordiamoci... Questa frase di un noto... Di un noto... Dai, di nuovo laser! Ma what? Fa così, vedi Jack, si tira la granatina... Uno... Uno... Danno uno... Vabbè... Minchia, quanto cazzo dico... Nooo! Oddio! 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 Oddio!!! Ok Bello Oddio Oddio Non so io che cazzo sta Cosa sta combinando sto gioco? E' matto Oddio Che bug No ma fa che bug Mettiti dietro la roccia Aia Aspetta l'1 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 Aspetta Che mongol Che grande Aaaaaah Oh mio dio Lo sapevo Lo sapevo E' uguale a me e mi A me e mi Oddio E' venuto schermo bianco e nero Cos'è Oddio Che cazzo Visione di confluenza Vai E' venuto schermo bianco e nero Oh mio dio Oh mio dio Oh mio dio Oh mio dio Oddio, non esplode, è sparita Oddio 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 Grazie per la visione!